àwọn ìdọ́gba onígbà kan náà, ìlànà ìrọ́pò. Ìbéèrè: yanjú àwọn ìdọ́gba wọ̀nyí. 2x àròpọ̀ y dọ́gba sí 7, x àyọkúrò y dọ́gba sí 2. Ìyanjú: kọ àwọn ìdọ́gba náà jáde sí abẹ́ ara wọn. Sàmì sí àwọn ìdọ́gba náà pẹ̀lú ìkíní àti ìkejì. 2x àròpọ̀ y dọ́gba sí 7, ìdọ́gba kínní. X àyọkúrò y dọ́gba sí 2, ìdọ́gba kejì. Láti inú ìdọ́gba kejì, tí a bá fi x ṣe olùwà, ìdọ́gba kejì nìyí o. Ìyẹn ni pé tá a bá gbé àyọkúrò y kúrò ní ibi, tá a gbé lọ sí òdì kejì, yóò di àròpọ̀ y. Nítorí náà a rí x dọ́gba sí 2 àròpọ̀ y. Eléyìí ni a pè ní ìdọ́gba kẹta. Ìdọ́gba kẹta. Wàyí o, fi 2 àròpọ̀ y rọ́pò x nínú ìdọ́gba kínní. Ìdọ́gba kínní nìyí. 2 àròpọ̀ y ká fi rọ́pò x nínú ìdọ́gba kínní. Ìyẹn ni pé ibi tá a bá ti rí x nínú ìdọ́gba kínní, ká fi 2 àròpọ̀ y rọ́pò ẹ̀. Nítorí náà la fi rí 2 àkámọ́sí 2 àròpọ̀ y àkámọ́tì àròpọ̀ y dọ́gba sí 7. Gbá àwọn àkámọ́ dànù. Tá a bá fẹ́ gbá àkámọ́ dànù, 2 lọ́nà 2 ó jẹ́ 4. 2 lọ́nà àròpọ̀ y jẹ́ àròpọ̀ 2 y àròpọ̀ y dọ́gba sí 7. Ìdí èyí la fi rí 4 àròpọ̀ 2 y àròpọ̀ y dọ́gba sí 7. 2 y àròpọ̀ y dọ́gba sí àròpọ̀ 3 y. Ìdí èyí la fi rí 4 àròpọ̀ 3 y dọ́gba sí 7. Kó àwọn àsọyé tó jọra pọ̀. 4 jọ 7, nítorí pé àwọn méjèèjì wọn ò ní yí lẹ́gbẹ̀ẹ́ wọn. Fún ìdí èyí, a máa gbé 4 lọ sí òdì kejì níbi tó ti máa da àyọkúrò 4. Ìdí èyí la fi rí 3 y dọ́gba sí 7 àyọkúrò 4. 3 y dọ́gba sí 3. Pín ìhà méjèèjì pẹ̀lú 3. Nítorí náà a rí 3 y lórí 3 dọ́gba sí 3 lórí 3. 3 gé 3, ó kù y. 3 lọ nínú 3 nígbà kan, 1. Nítorí ìdí èyí, y dọ́gba sí 1. Fi 1 rọ́pò y nínú ìdọ́gba kẹta. Ẹ jẹ́ ká padà sókè níbi tí ìdọ́gba kẹta wà. Ìdọ́gba kẹta nìyí o. X dọ́gba sí 2 àròpọ̀ y. Wọ́n ní ká fi 1 rọ́pò y. Nítorí ìdí èyí, nígbà tá a bá fi 1 rọ́pò y, a rí x dọ́gba sí 2 àròpọ̀ 1. Nítorí náà x dọ́gba sí 3.
Nítorí náà x dọ́gba sí 3 àti y dọ́gba sí 1. Ìdáhùn: ẹ ṣé púpọ̀.